الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان تكتك الإفما وي بروتوكولا يا مرتي هنكنا كبا سني إفما يسنغا فدا نموني أرى أسيتي أرقمتن هندي خيسنو غلطوما إسنين جيتشو بربادا والتجين تنودو إسنا كانت تنبريچيني إن بريدو توري غيان كوني أناف غيا إلمان كياتي غيا أني نموما فين توري guddifachaa islaamaati yeroo hedduu irra deebi'aa ture warraa dhaladhee islaaman na guddifate guyyaan har'aa guyyaa ijoollee tiyyaati. Guyyaa kana osoo akkana dhuftanii bareechuu baattanii ani viizaa keeshaa hin qaba tureedu. Viizaan qaba, biyyan viizaa qabu qaba. Biyyatti illee na hambiftan jechuudha. Guyyaa kanaaf galatooma isiniin jechuu barbaada. Ilmi kiyya Ammaar waan har'a hojjeteef galanni isa haa ga'u, galata Rabbi isa haa galchu, isa haa guddisu. Isinilleen akka du'aa naa gootaniif barbaada. Imala ani waa guyyaa haasaa kiyyaa anniin hokkola akkasin naa beekatu. Guyyaa tanamaa haasa'uun arrabni kiyya hiikaadha malee guyyaa tiyyaa ni hokkola. Takka miidiyaa tokko gubbatti an waanin an ta'illee takka dubbadheen beeku. Miidiyaa ufillee ni qabaa beeku. Guyyoo amanni ayyaanni wayita ga'e miidiyaa 3-4tu natti dhufa. Si keessummeessina jedhanii. Ani warra lafaati malee warra qilleensarraati miti jeen. Har'a immoo dirqiin Ammaar kiyyaatu as baase ta'u. Amna imala da'awaadhaa amata 20 kophaatiyya imalee amata 20tti aanu immoo maatii tiyya wajji imalee. Kanaafuu ilmaan kiyya guyyaa iida soomanaa salaateetiin bayaan namni iida mana gala ani immoo alatti hin deemu. Guyyaa iida arafaa udhiyyaa qalee odoo isiin dhidhiitattu biraan bayee deema. Namni moo mana gala ani alatti deema. Guyyaa ijoolleen tiyya eebbifamtu ani guyyaa ijoolleen tiyya quraana eebbifamtu markaza ibnu Kasiir ani biyya Ameerikaa jira. Mucaan kiyya karraa boodaa hasheekonni keenya Sheekh Hajjii faan dhaqan amata dabre eebbifame ani Yugaandaa jira. Maatiitu na wajji imale. Imalti tun imala tiyya qofaami imala maatii tiyyaati. Keessaa'u haadha Ammaar imalatana isiitu na wajji imale isiin narra imale yoo jedhan imala. Ani diiniif hin jiraadhaa naan jedhe. Ani kan hin jiraadhu diiniif malee duniyaa fi mitii jedhe. Ammaar kiyya ka xiqqaa umraa godhe ani isaa taa'u. Mannilleen kiraadha. Anillee waa humaa waan sibira dhiisulleen qabu. Akkamittiin sibira adeemaa jeeni umrii sii gaafa san amata 19 biran dabru duba. Rabbi Ismaa'iil Ibraahim Haajaraa itti dhiisi san hin dhiisi deemi jedhe. Allahu Akbar. Umrii ama 20 gabu beek gaafa san. Ama 18-19 akka. Rabbi Ibraahim Haajaraa itti dhiisi isan dhiisi deemi jedhe. Imalti tun imala haadha Ammaarii wajji imalle isiin narra imale jazaa Rabbi si haa kafalu jechuu barbaada. Ani amma kitaaba kana ittuma naa gammaduu keessa gara malee kitaabni kun haqaraamu ar'aami naa katabi seenaaf hin siinjaa waan amiin ta'eefiini kitaabni kun yeroon inni qaraamu ni dhufa inshaallah fuula dura qaraama waan hin gammadurra kitaabni kun barruun irraa Ammaar barreesse barruu fuula dura as deemtu hedduun hubanti jechuu kajeela an gammachuun tiyya sanii namoota waan irraa kataban qabu dhugumaa waan irraa kataban qabu warra qabri dabre malee warra lubbuun jiru warra waan irraa barreessan qabuutu jira
واني المتك عن إيقلم نما يدو سينان قمن الرابر فمخون نما قدادان نما قد الرابر فمو خجيلا خنافو تركان فين جولين تينيا ألفنا عالم فيتف ألفنا خنتي سينا سابر ريستو سينون أنا كنما دعوة قدو تقوتي ناف قمت شودا ربين جزاء قدو إسنها خفلو أنا أولي اللي دي منبر بادو warri har'aa sin dhuftanii bakki isin hanqattee teessan kun hundinuu galatooma isiniin ja'a joolleen addaraashaatu nu dura banaa tahaa ja'anii galma xiqqaa fudhatan isin quban qaban galaana kanatu akkasiif akka kun nu mudate waan hin dhiifama isin gaafadhu dogoggora har'aa hanqina tokko hamana kana keessatti argame namoota faraqaan isan gaynillee ta'e namoota نيام نجاني جولي يامنا بلسيت تهي خمك أنسان أو من اللي تهي هنكنا منا خنا خيستي أرجمي هندا أنا تدوغو غرف ولا تأكل فمنا قوتنا يسنجافا ويان الرا أكنني عمري هنجاف اللي توراتان تيني نتازيد توراتان الله أكبر توراتان كبتشي سجيتين أدامك جلي دبين نتي أوبيتي أرمو خوني أكا بياتو كوغا دينتيني نغوني خوندو خوني الليل بلونا نتي دبالي جيجو أنا فوق لتوما جزاك إسنها خفلو شمران أسجلتني في ورين هاوان ورين أبليان كيا هندي خيسانو علماء أني ورين درقاقوتا هندنو غلطوما إسنينجا إفاجي تيسان جزا رب إسنها خفلو الليل خفلو دندهو جزا رب إسنها خفلو إسنينجا غلطوما أكابا ما تيتي يرابا كبوه غلطوما إسنينجا توربادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته